Geraldine ku Ruben, nos ta aki na e rotonde di Pos Chikitu ku Elaine. Elaine, kon ta bai ku bo? Wel, bon nochi, kon bai? Wel, nos ta hopi kontento. Na promé lugar mi kier a duna un pabien hopi hopi grandi na e bario di Pos Chikitu, kaminda ku awe nos a logra sende e lusnan di Pasko na e rotonde. Elaine, mi tin entendí ku aña pasá no tabata tin ningun komersiante ku tabata kier a adoptá e rotonde aki di Pos Chikitu. Kon esei por ta? Wel, e aña aki nos a wòrdu aserká di di organisashon Bo Bario, kaminda huntu ku Digicel nos a traha un plan i wèl awe esaki ta e logro. Nos sinti nos mes hopi orguyoso pakiko pasobra ku Digicel ke trese iluminá tur hende su Pasku e aña aki, kaminda ku nos kier pa henter e bario di Pos Chikitu, pero no solamente Pos Chikitu, henter pueblo di Aruba pa boso tin un Pasku felis, kaminda ku nos ta iluminá lus pa tur hendenan ku ta akinanan. Klaro, pasobra gran parti di e pueblo di Aruba ta pasa dor di e rotonde di Pos Chikitu pa nan yega nan eind destination. Korekto, e intenshon ku Digicel tin kinan ta Ku nos kier pa tur hende ta uní ku otro den e temporada aki i mi sa ku na Aruba tin e tradishon ku tur hende ta pasa na e rotondonan, pasa tur rònt, wak kasnan ku lus i esaki ta un di e deseonan ku Digicel ta hasi posibel kaminda ku hunto ku bo bario nos ta hasi posibel e ora ku e rotondo di Pos Chikito ta ful dekorá na Pasko kaminda ku tur hende por pasa i wak esaki. Nos di regalo ta aplaudí boso inisiativa. Kiko nos por regalá nos hendenan si nos kier bai Digicel? Wèl, e aña aki, manera ku Makai menshoná, e kampaña di Pasku di Digicel ta yama Brighten Someone's Christmas. Esaki ke men ku Digicel ta bai iluminá Pasku pa tur hende aña aki. Awe mes nos a kaba di lansa nos kampaña kaminda ku nos tin diferente premionan kèsh i nos tin hopi Christmas bags i den tur e Christmas bagsnan aki nos tin plaka kèsh. Dus e ta hopi fásil, bira un kliente di Digicel, manda sms òf rekargá bo telefòn ku Jetfring òf mas, bo por bin kumpra bo pakete di data, habri un kontrakt ku Digicel i bo tambe por forma parti pa asina abo gana e premionan aki speshal ku nos tin, ku na final di e kampaña nos ta bai hasi no un pero dies hende ganador kaminda ku nan ta bai tin posibilidat di skohe kiko nan ta pensa ku ta bai tin den e Christmas bags, anto e ora nan tur di nan por wak i nan ta bai ta gana plaka cash. Ok, dus si ami bai na Digicel anto mi kumpra un karchi outomátikamente mi ta du mei? Sigur ku si, outomátikamente ora ku bo rekargá ku bo telefon ku un karchi, outomátikamente bo number ta bai ta den nos sistema, kaminda ku na dia diesocho di desèmber nos ta bai saka dies ganador i tur dies e ganadornan aki ta un ganador kaba, nan tin e option ora pa nan kis nan Christmas bag i den e Christmas bag lo tin e sorpresa di kuantu plaka nan a gana. Wow! Awor besides tur esaki e kampaña aki, Kiko mas nos por haya di regalo pa bay cumpra na Digicel? Wel, esaki ta bay ta algo sumamente grandi. Nos ta biniendo cu modelonan fantastico, cu prijsnan super super rebaha y modelonan nobo di Android unico na Aruba y exclusivamente na Digicel. Keda pendiente pasobra e otro siman cu ta bin nos ta bay lansa esaki pa henter pueblo di Aruba tambe. Wel, nos ta invita boso pa pasa cerca Elaine na Digicel y bo mesa nos ta bay sigui goza di e ambiente aki na. Bek na Ruben ku Sheryldine. Chao.